Mark Williams. Digon o leg amser iddo fo. Cartwright. Ymlaen at Adam Davies yn y cwrt Cosby. Davies yn troi! A bron iddo fo grymanu'r bêl i mewn i gonol uchaf rwyd. A ymdrech o, ddim yn bell o gwbl. Mark Williams. A mae honna yn dacl sinigaidd arno fo gan Jack Thorne. Enw capten Aberystwyth yn mynd i lyfr Mr Pratt y dyfarnwr. A ddi'n dacl fler. Cartwright. Dan ychydig o bwysau gan Kirkman. Gic hir lawr y cae. I lwybr Darren Thomas. Thomas ar draws at Clark. Clark yn cymryd i amser! Ond i ergyd o heibio ar postyn. A fe nat a Clark bob ddim yn iawn. Cymryd i amser. Creu lledd o fo hun yn y cwrt Cosby. Ond y methu gan fod yn od. Mark Williams. Yn safle'r chwarterwr. Be allo greu rwan. Cyffyddiad bach gan Darren Thomas. Wyn ymlaen at Zach Clark. Clark. Yn ôl ti mewn! A gergyd Ben Wyn ar y targed, ond yn syth at Dave Jones. Safle arall gan Jack Thorne. I mewn i gwrs Cosby Caernarfon. Hanna'r ergyd gan Steph Davies. A Louis Bradford yn llithro. Ond yn cael yr ergyd ar y targed, ddim yn ergyd gri, ond y rhaid i Lewis Webb wneud arbediad. Hogan. Efo'r bas dreiddiol i lwybr Steph Davies. Davies! Yn methu curo Lewis Webb. Pas Luca Hogan yn rhyddhau. Rhif 14 Aberystwyth, ond ar ôl sgorio yn hwyr i ennill y gêm disadwn. Steph Davies yn methu gwneud y mwyaf ar cyfle troma. Caernarfon, chwarae bel allan o'r cefn, Williams, canfod Darren Thomas ar y llinell hanner, y Bradley o'i flaen o. Bel tega Sean Bradley, Sean Bradley! A Dave Jones efo'r arbediad, wedi ddefo sgorio, gol gynta y tymor hwn, disadwn. Bron i Sean Bradley, gael ei ail, Donahue. Lledeinig am, gwythio ni flaen lawr y chwith. Y Wyn, llwyddo i gadw'r bel ar dîr y byw. Mae'r bel wedi dod ar Darren Thomas ar ochr y cwrs Cosby. Croesia Thomas! A mi o'n adrosedd. Wel, yn wir cic o'r smotyn ydi. Yn wreiddiol, oedd hi'n edrych fel na cic rydd i Aberystwyth oedd hi'n mynd i fod. Am drosedd ar Zach Clark. Mae'r gic wedi cael ei rhoi. Zach Clark i gymryd y gic. A Zach Clark yn gyrru Dave Jones y ffordd anghywir. Mae'r tîm cartref wedi mynd ar y blaen. Cic o'r smotyn, ddath o ddim byd, neb yn ei disgwyl i. Bradley efo'r gic. Y peniad! Ac Adam Davies yn y lle iawn ar yr amser iawn. A pan ddath y bel yn ôl, oddi ar Dave Jones. Prif sgoriwr Caernarfon yn taro'r bel i gefn yr hwyd. Mae'r tîm cartref ddwy ar y blaen. Donahue. Carhyddid i gamu ymlaen at y llinell hanner. Baso yn canfod Adam Davies. Davies at Zach Clark. Celfydd gan Clark, Mark Williams ar draws hwnna efo gol! A Louis Lloyd yr eilydd o ddynno efo'r dasg hawddan y byd. Ac efo chydig dros 6 munud i fynd. Mae'n dair i ddim i'r tîm cartra. Symudiad Celfydd, Caernarfon yn llawn hyder erbyn hyn. Taflad hir gan Ben Wyn. Mae'n Caernarfon yn gweiddi am lawio. Bel yn ot Wyn, Wyn! Reit ar draws gwnaf y gol. Fodfeddi heibio'r postyn. Fodfeddi o greiddi'n bedair. Ond heibio'r postyn a thi.